Allah ya Rabbi minta kami ya Allah minta kami ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Akbar. Allahu Akbar. Puing-puing dapurku hati. Dermaga. Berita sore ini. Salah satu sekolah di Turki. Yang terletak di Turki lah. Kita jam 4 sore pas ba'da asar itu telah terjadi angin kencang yang disertai hujan, dan anginnya itu seperti puting beliung yang menyapu rata sebagian rumah penduduk juga sekolah SD. Ada korban jiwa? Tidak ada, alhamdulillah tidak ada korban jiwa dari situ, tapi kerusakan lumayan.